Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi a'ada ila al-masajid bahjataha. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengembalikan keadaan kita seperti semula. Wa nahnu al-yawm fil masjid nafrah bi imarati al-masajid allati hiya buyutullah tabaraka wa ta'ala. Dan kita pada malam hari ini kita bergembira kepada Allah Subhanahu wa taala dikarenakan kita kembali bisa memakmurkan rumah-rumahnya Allah Subhanahu wa taala. Wa nas'aluhu tabaraka wa ta'ala an yukrimana wa iyyakum bil qabul. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah muliakan kita dan diterima amal ibadah kita. Sanatakallamu al-laila insyaallah haula mawdu'in rubbama lam yatakallam fihi katsirun min al-ulama. Insyaallah kita akan membicarakan suatu pembicaraan pada malam hari ini yang mungkin jarang dibicarakan oleh para ulama. Antum kibarukum wa sigharukum rijalukum wa nisa'ukum yasma'un anna al-mubashshiruna bil jannati 10. Kalian mungkin mendengar bahwa para sahabat yang dijanjikan masuk surga itu ada 10. Fahadha sahih. Apakah ini sahih dan benar? Hada salah. Kata beliau salah itu. Lianna al-mubashshiruna bil jannah bi ahadits ar-rasul katsirun jiddan. Karena yang dijanjikan masuk surga dalam hadis Rasul itu sangat banyak. سنذكر بعضا منهم مع الأعمال التي يعملونها حتى نكون مثلهم فندخل الجنة إن شاء الله. Maka kami akan sebutkan sebagian dari mereka beserta amal ibadah mereka yang menyebabkan mereka masuk surga hingga kita bisa mengikuti dan kita pun akan masuk surga insyaallah. أولهم بلال بن أبي رباح. Di antara yang pertama yang disebutkan kata beliau Sayyidina Bilal bin Abi Rabah. بلال بن أبي رباح الرسول صلى الله عليه وآله وسلم قال يا بلال إني سمعت قرع نعلك في الجنة فماذا تصنع أنت من عمل صالح؟ Rasul sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Sayyidina Bilal bin Rabah, "Ya Bilal, sungguh aku telah mendengar suara dentakan sandalmu di dalam surga. Apa yang kau perbuat? Ibadah apa yang kau laksanakan, hai Bilal?" قال يا رسول الله إذا أنا أحدثت حدثا أتوضأ وأصلي ركعتين. Lalu kata Sayyidina Bilal, "Ya Rasulullah, apabila ulun berhadas, ulun akan berwudu, setelah itu sembahyang 2 rakaat." قال بهذا كتبت لك الجنة. Kata Rasulullah, dengan inilah engkau ditulis sebagai ahli surga. أي شخص منكم يريد الجنة يعمل مثل عمل بلال بن أبي رباح وهذا سهل ويسير. Siapapun yang ingin menjadi ahli surga juga kerjakan amalan seperti Sayyidina Bilal. Ini mudah. خصوصا أنتم في أندونيسيا الماء عندكم موجود وكثير. Lebih-lebih kalian berada di Indonesia, air mudah kita temukan dan banyak. في بعض بلدان العالم الماء قليل يشترونه وهو غالي يتعبون جدا. Di sebagian negeri di dunia ini ada negeri yang mempunyai airnya sedikit bahkan dijual dengan sangat mahal. Alhamdulillah عندكم البحر وعندكم النهر فقولوا الحمد لله. Alhamdulillah, kalian di sini punya sungai, punya banyu yang sangat banyak, maka ucapkan alhamdulillah. هذه الطريقة الأولى لدخول الجنة مثل ما كان يعمل بلال بن أبي رباح. Ini adalah jalan yang pertama untuk masuk surga seperti apa yang diamalkan oleh Sayyidina Bilal bin Rabah. من طرق الجنة أيضا كانت امرأة سوداء يغمى عليها عندها صرع مرض فإذا سقطت على الأرض تتكشف عورتها فيراها الناس ثم تصفو ولكنها تنزعج كثيرا. Begitu pula ada diceritakan seorang wanita yang mana beliau ketika beliau pingsan, dia pun terbuka aurat beliau. Ketika pingsan terbuka auratnya, sehingga dia merasa
tidak enak dengan perasaan terbuka aurat itu. فجاءت إلى رسول الله قالت يا رسول الله ادعو الله أن يشفيني من هذا المرض. Dia berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, doakan agar ulun sembuh dari penyakit pingsan seperti ini. فقال لها رسول الله أنت بين خيارين. Kemudian Rasulullah mengatakan kepadanya, engkau pilih antara dua pilihan. إما أن أدعو الله لك فلا تتكشفين أبدا ولا تصرعين أبدا. Ya, imma aku doakan dan engkau tidak akan sakit dan tidak akan pingsan lagi dan tidak akan terbuka auratmu. وإما أن تصبري على ذلك المرض ولك الجنة. Atau yang kedua, engkau bersabar atas penyakit yang Allah berikan dan engkau akan masuk surga. قالت الجنة يا رسول الله. Dia berkata, masuk surga ya Rasulullah. قال نعم. Rasulullah menjawab, ya. قالت أريد الجنة وأصبر على المرض. Kalau begitu aku menginginkan surga, ulun siap bersabar atas penyakit ini. فأي شخص عنده مرض ويصبر يقول يا الله أدخلني الجنة إن شاء الله يكون من أهل الجنة. Siapapun di antara kita yang sabar menghadapi penyakit dan berdoa kepada Allah minta balas dengan surga, insya Allah akan masuk surga. لكن تلك المرأة كانت ذكية جدا. Tetapi perempuan itu sangat pintar. قالت يا رسول الله سأصبر على المرض ولكني لا أريد أن أتكشف حتى يرى الناس عورتي إذا أنا سقطت على الأرض. Dia berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ulun siap menghadapi penyakit ini, tapi doakan agar ulun tidak terbuka aurat lagi ketika datang penyakit itu. فدعا لها رسول الله بالستر لا تنكشف عورتها أبدا. Kemudian Rasulullah mendoakan kepadanya agar tidak terbuka aurat lagi ketika datang penyakit itu. فهي من المبشرات بالجنة. Dan perempuan itu termasuk orang yang dijanjikan masuk surga juga. أيضا من المبشرات بالجنة امرأة كانت تحب زوجها كثيرا. Demikian juga termasuk berita gembira akan dimasukkan ke surga, yaitu seorang perempuan yang sangat mencintai suaminya. وتعطي زوجها كل ما تملك. Dan ia memberikan kepada suaminya segala apa yang dia miliki. أرسل الله إليها جبريل عليه السلام يقول يا رسول الله يا محمد قل لزوجتك إن الله يقرئها السلام. Bahkan Allah mengirim malaikat Jibril kepada sang istri tadi, katakan ya Muhammad kepada istrimu bahwa Allah Subhanahu wa taala kirim salam kepada istrimu. وقل له إن الله يبشرها بقصر في الجنة. Dan katakan kepada istrimu itu ya Muhammad bahwa Allah sudah menjanjikan surga istana yang megah untuknya. ذلك القصر من قصب من أشياء غالية جدا مثل الذهب. Dan istana itu terbikin daripada sesuatu yang sangat mahal seperti emas. لا تعب فيه ولا نصب. Tidak ada capek dan lelah di sana dalam surga. تعرفون من تلكم المرأة؟ Tahukah siapa wanita yang disebut itu? من هي؟ Siapa dia? خديجة بنت خويلد. Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid. إذا المرأة التي تصبر على زوجها وتعطيه ما تملك وتتحمل بيتها مصيرها إلى أين؟ إلى الجنة. Kalau begitu kata beliau, wanita yang sabar menghadapi akhlak menghadapi suaminya, wanita yang memberikan hartanya kepada suaminya, lalu kemana dia jadinya? Kemana? Ke surga. النبي صلى الله عليه وآله وسلم طلق واحدة من زوجاته فقط. Nabi SAW beliau pernah mentalak satu orang istri beliau saja. لماذا طلق تلك الزوجة؟ Kenapa istri Rasulullah itu beliau talak? لأنها كانت تخطئ على زوجها. Karena dia berbuat salah kepada suaminya, وترفع الصوت على الزوج. mengangkat suara kepada suaminya. ولا بد كل رجل يصبر على زوجته والزوجة تصبر على الزوج. Mestinya dalam rumah tangga suami sabar menghadapi istri, istri pun sabar menghadapi suami. لكن الصبر له حدود. Tetapi sabar itu ada batasannya. نبينا صلى الله عليه وآله وسلم طلق زوجته حفصة بنت سيدنا عمر بن الخطاب. Nabi SAW juga pernah mentalak istri beliau Hafsah, putri Sayyidina Umar bin Khattab.
الصيام قوامة تقوم الليل. Kemudian Allah kirim malaikat Jibril kepada Rasulullah, dan malaikat Jibril mengatakan, ya Rasulullah, rujuklah istrimu Hafsah itu karena dia orang yang banyak berpuasa dan banyak salat tahajud. فمن أراد الجنة ليكن صواما قواما، من كان صواما قواما يدخل الجنة. Siapa yang ingin masuk surga, hendaklah dia banyak-banyak berpuasa dan banyak-banyak qiyamul lail. Siapa yang ingin masuk surga, kerjakan yang demikian. إذن المبشرون بالجنة هؤلاء كثير. Kalau begitu orang yang diberitakan gembira untuk masuk surga banyak, رجال ونساء. baik laki-laki atau perempuan. النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن 70,000 من أمتي من الذين يصلون ويصومون يدخلون الجنة بكرم الله لأنه اسمه الكريم. Rasulullah SAW bersabda bahwa ada 70.000 nanti akan masuk surga daripada umatku dengan rahmat dan kasih sayang dari Allah, من غير حساب أبدا. tanpa dihisab dan dihitung. فقام صحابي اسمه عكاشة بن محصن. Lalu berdirilah sahabat namanya Ukasha bin Mihsan. قال يا رسول الله ادعو الله أن أكون أنا منهم. Dia berkata, ya Rasulullah, doakan Allah termasuk yang 70.000 tadi. قال رسول الله أنت منهم يا عكاشة. Kemudian Rasulullah berkata, hai Ukasha, engkau tergolong orang yang masuk surga tanpa hisab. ثم سئلوا من هؤلاء الذين يدخلون الجنة بغير حساب. Kemudian ditanya, siapa yang masuk surga dengan tanpa hisab itu? الذين لا يقترون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. Yaitu mereka yang tidak memakai pengobatan haid dan tidak beranggapan sial, dan mereka bertawakal kepada Tuhan mereka. لا يقترون إذا جاءهم المرض لا يذهب إلى الطبيب يقول يا الله أنت الشافي وليس الطبيب. Apabila mereka datang penyakit pada mereka, mereka berdoa kepada Allah, ya Allah, Engkaulah yang maha menyembuhkan, sembuhkanlah. ولا يتطيرون أي لا يتشاءمون. هذا كورونا إذا أنا سأموت. Dan tidak beranggapan sial, seperti contohnya ini, datang wabah corona, berarti aku yang mati di wabah ini. بعض الناس إذا عطس خلاص كورونا لا يجوز ذلك. Bagian orang jika ada kawan yang bersin dihiga, wah corona, jauh-jauh. التطير ليس من دين الله تبارك وتعالى. Beranggapan sial bukan bagian dari agama Allah Subhanahu wa taala. قال الرسول وعلى ربهم يتوكلون. Rasulullah bersabda, dan mereka bertawakal kepada Tuhan mereka. عندهم ثقة بالله تبارك وتعالى كبيرة. Mereka punya kepercayaan yang sangat kuat kepada Allah Subhanahu wa taala. أيضا من المبشرين بالجنة السيدة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. Demikian juga orang yang dijanjikan masuk surga, yaitu Sayyidatina Fatimah Az-Zahra, pemimpin kaum wanita di alam semesta ini. لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أخبرها قال أنت أول أهل تلحقين بي أي تموتين بعدي وتذهبين عندي إلى الجنة. Karena Rasulullah SAW beliau memberitahukan kepada Fatimah bahwasanya engkau, hai Fatimah, adalah keluargaku yang pertama kali akan menyusulku mati dan masuk surga bersamaku. ومن منكم يعرف سيرة السيدة فاطمة الزهراء؟ Siapa di antara kalian yang tahu sejarah Sayyidatina Fatimah Az-Zahra? قالت سيدتنا فاطمة لقد كنست البيت حتى اتسخت ملابسي. Kata Sayyidah Fatimah, beliau mengatakan, aku menyapu rumah sampai berdebu di tangan pakaianku. ولقد طحنت القمح والشعير حتى ظهرت في يدي المشكلة والفتوح. Bahkan kata beliau, aku menutup daripada gandum dan biji-biji kurma untuk dimakan, maka tanganku ini sampai melatuk, sampai keras. وأوقدت بالنار ليأكل زوجي وأولادي حتى ادكنت ملابسي. Dan aku nyalakan api untuk memasak untuk suami dan anak-anakku sampai kadang-kadang membakar pakaianku. وكل امرأة تخدم في بيت زوجها تغسل تنظف تطبخ
ستكون في الجنة إذا صبرت مثل السيدة فاطمة الزهراء. Tiap-tiap perempuan yang bekerja di rumahnya, dia membersihkan rumah, dia memasak, dia mencuci, membantu pekerjaan suaminya di rumah, maka dia termasuk orang-orang yang insya Allah akan dimasukkan ke surga bersama Sayyidatina Fatimah Zahra. Hadhihi a'malun yasiratun jiddan. Ini amal perbuatan yang mudah. Wa ahammu 'amalin huwa safa'ul qalbi. Dan amal yang paling penting yaitu bersihnya hati. Musibah jika kana al-muslim shalla fil masjid qala ana masyaallah shallaitu fil masjid afdal min alladhi yusalli dzaka ar-rajul fi baitihi aw fi dukanihi. Jangan sampai kita merasa lebih baik dari orang seperti beranggapan saya ini sembahyang ke masjid 5 waktu berjamaah terus, saya lebih baik dari si fulan yang sembahyang di rumah terus. Hal ta'lam anna Allah qad qabila? Apakah ada janji bahwasanya engkau itu diterima amal ibadahmu? La syakka anna al-masjid baitullah hada 'azim jiddan. Memang tidak diragukan masjid adalah rumahnya Allah dan ini sangat besar. ولكن الشيطان الذي يتحدث مع المسلم في صلاته في طريقه إذا كان يأتي الرجل إلى المسجد ليراه الناس فلا خير فيه. Tetapi kita yang sudah dapat taufik bisa pergi ke masjid salat berjamaah, itu syaitan terus memikirkan supaya ibadah kita sia-sia, maka dibisikkannya di hati agar merasa sombong dan lebih baik dari mereka yang tidak hadir. Allah fil Quran qala Rabbana wa la taj'al fi qulubina ghillan la tahsid ahad la taqul limadha hadha yaf'al hadha limadha hadha ana bagus al-akharin laysa bagus. Jangan sampai kita hasud seperti difirmankan Allah dalam Al-Quran, yang artinya wahai Tuhan kami, jangan kau jadikan dalam hati kami perasaan hasud, iri dengki kepada yang lain. Jangan sampai kita berkomentar engkau ini, aku lebih bagus daripada engkau. Jaa fi sunani Abi Dawud anna Rasul qala al-hasad ya'kul al-hasanat kama ta'kul an-nar al-hatab. Disebut dalam hadis bahwa hasud, iri dengki itu dapat memakan pahala dari amal ibadah kita seperti api memakan kayu bakar. Al-hasud yaqtadi biman yaqtadi bisyaitan, qul ana khairun min hadha. Orang yang dengki itu mengikut siapa? Dia mengikut syaitan, mengikut iblis yang berkata aku lebih baik daripada Adam. Lakin Allah Azza wa Jalla wasafa ibadahu al-mu'minin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Tetapi Allah Subhanahu wa taala mensifatkan hamba-hambanya yang mukmin, kami lepas dari hati mereka perasaan iri dengki, hasud, dan kami jadikan mereka mukmin, kasih sayang satu sama lain. وكان الصحابة رضي الله تعالى عنهم بينهم المحبة والأخوة. Para sahabat di antara mereka itu saling cinta dan ada tali persaudaraan. ليس كل الصحابة، هناك صحابي عاصي، لكن هذا لا يهمنا، يهمنا الصالحون. Tidak semua sahabat, ada juga di antara sahabat itu yang maksiat, tapi ini tidak kita bicarakan tentangnya. Yang penting kita bicarakan sahabat-sahabat yang saleh. نحن ذكرنا الآن عددا من الصحابة هم في الجنة. Kita telah menyebutkan sekarang beberapa orang sahabat yang dijanjikan masuk surga. ولكن بعض الصحابة تبعوا الشيطان الرجيم فشربوا الخمر فجلدهم رسول الله. Ada juga sebagian sahabat yang mana mereka tergoda dengan godaan syaitan, minum khamar, kemudian dicambuk oleh Rasulullah. امرأة من بني مخزوم سرقت الذهب فقطع الرسول يدها. Perempuan dari Bani Makhzum, dia mencuri, maka dipotong oleh Rasulullah tangannya. رجل رأى perempuan cantik فزنا. الرسول عليه الصلاة والسلام قتله رجمه. Kemudian ada seorang laki-laki yang melihat perempuan yang cantik dan terpengaruh, kemudian dia berzina dengannya, kemudian dirajam oleh Rasulullah. لكن المسلم الذي يخاف الله لا يذهب إلى المعصية أبدا. Tetapi seorang muslim yang takut pada Allah tidak akan berbuat maksiat selamanya. ولكي لا تذهب إلى المعصية لابد أن تلازم ذكر الله. Mereka yang tidak pergi ke tempat maksiat hendaklah ia melazimkan zikrullah. وملازمة ذكر الله عز وجل ليس بلسانك، أن تتذكر أن هذه العين هي من الله فلا تعصي بها الله. هذا هو ذكر الله بالعين. Maka
dalam berzikir bukan hanya dengan lisan, tapi resapkan sampai ke hati dan memohon kepada Allah untuk ditenangkan hati sehingga tidak berbuat maksiat kepadanya. أي مسلم يخطر على باله المعصية يقول لماذا خلقني الله؟ فلماذا أنا الله أعطاني السمع والبصر والرجل ثم أذهب إلى المعصية؟ Setiap kali orang yang terlintas perbuatan maksiat, hendak berbuat maksiat dalam hatinya, hendaklah dia mengkhitab hatinya, kenapa Allah ciptakan aku? Kenapa Allah beri aku mata, tangan dan sebagainya? Allah ciptakan aku untuk ibadah, bukan untuk maksiat. كان الصحابة يجلسون مع رسول الله بعد صلاة الفجر. Para sahabat mereka duduk dengan Rasulullah setelah salat subuh. بعد أن يصلي الصبح يجلس الرسول ويجلس حوله الصحابة الكرام. Setelah salat subuh Nabi duduk dan para sahabat duduk di sekeliling beliau. ثم الرسول يقول ماذا رأيت البارحة؟ Kemudian Rasulullah bertanya kepada salah satu dari mereka, malam tadi kau mimpi apa? فيستمع الرسول إلى أخبار أصحابه. Dan beliau mendengarkan berita-berita sahabatnya. فجاء عبد الله بن عمر بن الخطاب رأى رؤيا ولكنه لا يجلس في الصف الأول، هنا أول الرجال ثم الأولاد الأخير. Kemudian datang Sayyidina Abdullah bin Umar, beliau ada mempunyai mimpi tadi malam, tapi beliau duduk di saf yang terakhir, bukan di depan. وكان الصحابة مؤدبون لا يتكلم الصغير إذا وجد الكبار. Dan para sahabat mereka yang muda-muda tidak berani bicara jika ada sahabat-sahabat yang tua. ولكن عبد الله بن عمر يريد أن يخبر رسول الله. Tetapi Sayyidina Abdullah bin Umar ia ingin memberitahukan kepada Rasulullah. انتهى المجلس خرج رسول الله. Setelah selesai itu majelis, Rasulullah keluar. فذهب عبد الله بن عمر إلى أخته حفصة بنت عمر في بيت رسول الله. Kemudian pergilah Sayyidina Abdullah bin Umar kepada saudarinya Hafsah binti Umar di rumah Rasulullah. ولكن رسول الله ليس موجودا في بيت حفصة. Tapi ternyata Rasulullah tidak ada di rumah Hafsah. فقال يا حفصة يا أختي أخبرها بماذا رأى في النوم. Kemudian dia menceritakan kepada Sayyidatina Hafsah tentang apa yang ia lihat. وقال لها أخبري رسول الله بذلك. Dan dia berkata, padahkan kepada Rasulullah mimpi ulun tadi yang memisahkan. وكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كل يوم إذا جاء العصر يدخل عند زوجاته جميعا. Dan Rasulullah setiap hari ketika setelah selesai salat asar, beliau masuk menggilir istrinya, semua rumah istrinya beliau datangi. أما المبيت سألت استري. Adapun malam cuma di rumah satu istri saja. أنتم berapa istri? Berapa bini yang ada di sini? Satu saja. Satu saja ya. Dua istri bagus. Dua bagus saja. Tiga istri bagus. Tiga bagus lagi. Empat istri bagus. Empat bagus lagi. Perempuan bagus. Apa bini yang bagus saja? Siap. Siap. Asal tidak asal tiganya. فلما جاء الرسول صلى الله عليه وآله وسلم إلى بيت حفصة قالت يا رسول الله إن أخي عبد الله بن عمر رأى كذا وكذا وكذا. Setelah Rasulullah datang ke rumah Sayyidatina Hafsah, lalu Sayyidatina Hafsah menceritakan, ya Rasulullah, ibu dan sanak ulun Abdullah bin Umar, dia bercerita, ia bermimpi begini-begini. فقال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم لحفصة قولي لأخيك عبد الله أنه لا يقوم الليل، لا بد أن يقوم الليل. Kemudian kata Rasulullah berkata kepada Hafsah, beritahukan kepada saudaramu Abdullah, katakan kepadanya hendaklah dia melaksanakan qiyamul lail. قال نعم العبد عبد الله بن عمر لو كان يقوم الليل. Beliau bersabda, sepaling baik hamba adalah Abdullah bin Umar andai kata dia melaksanakan qiyamul lail. ثم جاء عبد الله بن عمر إلى حفصة ماذا قال لك يا رسول الله؟ Lalu datang Abdullah bin Umar kepada Hafsah, apa yang diucapkan Rasulullah wahai saudariku? فقالت له إن رسول الله قال نعم العبد عبد الله لو كان يقوم الليل. Rasulullah berkata kepadaku, sepaling baik hamba itu Abdullah kalau dia melaksanakan qiyamul lail. قال عبد الله بن عمر فما تركت قيام الليل أبدا. Kata Sayyidina Abdullah bin Umar, setelah ucapan Rasulullah itu aku tidak pernah meninggalkan qiyamul lail selamanya. أنتم تريدون الجنة؟ Kalian ingin masuk surga? بعض التابعين منذ 40 سنة لم يؤذن المؤذن إلا وهو في المسجد. Sebagian
كيف تكون لنا الجنة؟ Bagaimana kita mengharapkan surga? إذا أي رجل منكم يريد أن يتزوج لابد أن يجمع الفلوس الكثيرة والبيت والذهب حتى يأتي بإستري. Kalau kita contoh seperti hendak kawin, kita mesti mengumpulkan duit, emas, macam-macam, berusaha, menabung dulu kalau hendak kawin. وأنت إذا دخلت الجنة تعطى 70 من الحور العين. أين المهر حق الحور العين؟ Dan engkau jika masuk surga engkau diberi 70 istri dari bidadari, lalu apa maharnya? مهرها ذكر الله تبارك وتعالى. Maharnya adalah banyak berzikir pada Allah Subhanahu wa taala. مهرها الصدقة. Maharnya sembahyang. مهرها الابتسامة في وجه أخيك المسلم. Maharnya senyum kepada wajah saudaranya muslim. مهرها أن تعين ذو الحاجة في الطريق. إذا رأيت شخصا يحتاج مساعدة تساعده. Maharnya engkau membantu orang di setengah jalan jika ia membutuhkan bantuan. الرسول صلى الله عليه وآله وسلم قال الناس عيال الله وأحبهم إلى الله أنفعهم لعياله. Rasulullah bersabda yang artinya manusia itu adalah makhluk ciptaan Allah, yang paling bermanfaat kepada makhluk Allah adalah yang paling membantu dengan mereka. لا بد إذن أن نعرف خصال الجنة فنعمل بها إن شاء الله. Mesti kita tahu perkara-perkara yang bisa memasukkan kita ke surga, insya Allah kita amalkan. نترك الوقت المتبقي إذا عندكم سؤال. Dan ada tinggal 4 menit lagi masuk waktu Isya, dan kata beliau adakah pertanyaan? Kalau kamu takut, nggak bahasa Inggris kan? تفضل اسأل إنجليزي تحت إنجليزي tidak masalah. Bahasa Indonesia ada masalahnya. يسأل عن محبة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. Ini bertanya tentang bagaimana caranya agar kita cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. من أحب شخصا عمل مثله تماما. Siapa cinta dengan seseorang mesti meniru sepenuhnya dengan orang itu. الرسول يأكل يشرب باليمنى. لماذا يشرب الناس باليسرى؟ Rasulullah minum dengan tangan kanan. Kenapa ada orang minum dengan tangan kiri? الرسول إذا أراد أن يلبس اللباس يلبس باليمنى أيضا ويخلع باليسرى بعد ذلك. Dan beliau Rasul ketika hendak memakai pakaian, beliau mulai sebelah kanan dan melepas sebelah kiri. من منكم يقول أنا منذ أسبوع لم آكل ولم ألبس ولم أدخل المسجد ولم أخرج من البيت ولم أدخل إلى بيت آخر إلا باليمين واليسار يقينا أنا أطبق السنة 100%. Siapa di antara kalian yang berani menceritakan saya dalam seminggu misalnya tidak pernah luput dari sunnah, baik makan, minum, keluar rumah, masuk WC, masuk masjid dan lain-lainnya, semingguan mengamalkan sunnah. سنن الرسول والآداب كثيرة جدا نحن مقصرون فيها. Sunnah Rasul dan adab beliau sangat banyak, kita banyak terlontar dalam mengamalkannya. مع أنها إذا عملناها تكتب لنا حسنات كثيرة. Padahal kalau kita mengamalkannya akan ditulis kita pahala yang banyak. عندنا رجل في حضرموت عمره أكثر من 70 سنة. Ada laki-laki dari Hadramaut kata beliau umurnya lebih dari 70 tahun. وكان لا يستطيع أن يخرج إلى المسجد في آخر عمره إلا وأولاده يعني يعتمد على أولاده لصلاة الجمعة فقط. Dan beliau orang yang aktif salat berjamaah, tapi ketika di masa tua beliau tidak mampu lagi salat berjamaah, hanya salat Jumat, dan itu pun digendong dipapah oleh anak-anak beliau. فلما عاد من صلاة الجمعة مرة صعد إلى بيته وكان فيه درجات وأولاده يمسكه. Dan pada suatu hari setelah pulang dari salat Jumat, beliau pulang ke rumah beliau naik tangga dan anak beliau yang menggotongnya. فلما وصل إلى الدرجة الرابعة قال ظن أولاده أنه تعب يريد أن يحملوه. Begitu sampai ke tangga yang keempat, beliau berjalan sendiri naik dan beliau kelapahan. Dan anak-anak beliau menyangka bahwa ini akan kita tuntun ke atas. قال لا أريد أن أخرج من البيت. Beliau berkata jangan dipegang atau aku ingin keluar dari rumah. فخرج من بيته مرة أخرى
dan beliau keluar dari rumah beliau pada kali yang berikutnya. تعرفون لماذا؟ Kenapa beliau hendak keluar rumah lagi? قال لأولاده أنا لا أعرف بأي رجل دخلت المنزل باليمين أم باليسار كنن أم كيمين. Ketika beliau ditanya kenapa hendak keluar, pada sudah naik 4 tangga di lapah naik, kata beliau menjawab, aku pada ingat nanti masuk betis kanan ke betis kiri kan. Aku hendak mengulangi sekira betis kanan. Allahu Akbar, هذا التعليم. Ini adalah pelajaran besar bagi kita. هذا يحب رسول الله يقين. Ini orang yang cinta dengan Rasulullah. قف عند باب المسجد لا تدخل باليسرى أو باليمنى. Jangan diam di depan pintu masjid, jangan masuk betis kiri, betis kanan masuk masjid. قف عند باب المسجد إذا أردت أن تخرج لا تخرج باليمنى أو باليسرى. Diam di depan pintu masjid sebelum keluar, keluar dengan betis kiri, jangan betis kanan. لا تنسى دعاء الدخول والخروج. Jangan lupa doa masuk dan keluar masjid. لا تنسى دعاء الدخول والخروج إلى الكبر مندي. Jangan lupa doa masuk keluar WC. أشياء كثيرة علامة على المحبة. Banyak sekali tanda-tanda cinta kepada Rasulullah. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا لذلك وكذلك الصلاة على الرسول كثيرا. Semoga Allah berikan kita taufik bisa mengamalkan sunnah-sunnah itu. Demikian juga kita mesti perbanyak salawat kepada Rasul. لا يكفي أن تصلي على النبي 5 مرات أو 10 مرات. بعض الأولياء والصالحين يصلي على النبي 1000 مرة 2000 مرة. هذا يتنور القلب. Tidak cukup kita bersalawat cuma 10, 20. Sebagian aulia di zaman dahulu sampai sekarang mereka bersalawat 1000, 2000. يمكن أن تعمل الصلاة على النبي 1 jam ساعة كاملة ستجد النور في القلب إن شاء الله. Mungkin bisa kau duduk sendirian dan bersalawat pada Nabi 1 jam penuh. Insya Allah kau rasakan ada cahaya yang masuk dalam hati. نسأل الله أن يرزقنا وإياكم محبة رسول الله صلى الله عليه وآله Kita mohon وسلم. semoga Allah berikan kepada kita mahabbah cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. سؤال آخر تفضل. Yang lagi ingin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سلام. Yang saya tanyakan sehubungan dengan corona yang melanda kita di Indonesia khususnya di Jakarta. Kalau kita lihat kan masyarakat itu banyak yang sangat takut berkelebihan. Yang ini saya tanyakan itu bagaimana menurut Habib kita sebagai orang Islam menyikapi itu supaya jangan takut berkelebihan. Bagaimana apa caranya kita lakukan? لابد للمسلم أن يعلم أنتم في براباي عندكم أسماء الله في الشارع. أسماء الله الحسنى. mesti kalian perhatikan khususnya di Barabai ini ada Asmaul Husna di jalan raya kita. من أسماء الله الحسنى النافع. Di antara nama Allah yang baik itu adalah Sang Pemberi Manfaat, An-Nafi'. من أسماء الله الضار. Di antara nama Allah juga Ad-Dar, yang memberi mudarat. لا يستطيع أي شخص في هذا المسجد أن يضرني الآن أبدا. Tidak ada satupun dari masjid yang bisa, orang di masjid ini bisa memudaratkanku. ولا يستطيع أحد في هذا المسجد أن ينفعني إلا بإذن الله. Tidak ada juga yang bisa memberikan manfaat kecuali dengan izin Allah. الذي لا يثق بالله أقول هذا ينفعني هذا يضرني هذا ضعيف الإيمان. Yang tidak percaya dengan Allah, dia akan beranggapan ini memberi manfaat padaku, ini memberi mudarat padaku. Ini menunjukkan lemahnya iman. أما الأسباب استعمال الكمامة tidak masalah. Adapun memakai sebab-sebab untuk menyelamatkan diri seperti memakai daripada masker tidak masalah. الدولة تقول لا تخرج لا تصلي في المسجد خوفا عليك. علينا أن نطيع الحكومة لأن فيها منفعة. tidak masalah. Kalau yang dilarang oleh pemerintah kita untuk salat di masjid, kita taati pemerintah. Ada masalah. الحكومة تقول لا تذهب إلى معهد إلى مدرسة إلى عمل حتى يذهب المرض. هذا إجراء وقائي لا بأس به. Begitu pula ketika kita dilarang pergi ke sekolah atau ke tempat-tempat umum, ke kantor-kantor, ini tidak masalah untuk kemaslahatan kita. كثير من الناس مات في كورونا ليس بسبب المرض بسبب الخوف. Banyak orang yang meninggal di zaman corona ini bukan sebab corona, tapi sebab ketakutan dengan corona. أنا سمعت كثيرا من الأطباء يقولون هذا ليس كورونا هذا خوف ضعف الإيمان. Sebagian dokter banyak beliau mendengar ini bukan disebabkan corona,
يأتيهم المريض عنده قليل من الزكام ثم قليل، لكن عنده خوف كثير يموت، يأتي آخر عنده كورونا حقيقي لكن يأخذ العلاج يكون بعافية، لأن الإيمان هو أساس الصحة. Padahal pada awalnya dia cuma sakit biasa, tapi karena rasa takutnya yang berlebihan sehingga datang corona beneran dan memang mati sebab corona itu. Jadi tetapi kita tetap mengikuti peraturan-peraturan pemerintah. Allah Azza wa Jalla, wa idza maridtu huwa yashfin. Allah berfirman menceritakan tentang Nabi Ibrahim, apabila aku sakit maka Allah yang menyembuhkan. La yashfi ghairullah. Tidak ada yang menyembuhkan selain Allah. Wa la yumit ghairullah. Tidak ada yang bisa mematikan selain Allah. Wa la yanfa' wa la yadur ghairullah. Tidak ada yang bisa memberi manfaat dan mudarat kecuali Allah. Hadzal mu'min al-qawiyy. Ini mukmin yang kuat. Nas'alullah an yuqawwi imanana jami'an. Semoga Allah kuatkan iman kita semua. Hada soalun ghairu sahih. Ini pertanyaan yang tidak benar. Karena al-insan jika kana ma fi corona kullu musafahat tidak masalah. Karena tiap-tiap kita ketika hendak bersalaman jika tidak ada corona ada masalah. Tapi ana jika sami'tu ashur qultu fi nafsi oh ada corona jaa yurid yusafihuni qalbi rubbama balik musafir. Tetapi jika ada kita melihat orang memang bersih, orangnya memang sakit, kalau bersalaman kalau kita boleh-boleh aja jaga diri kita kalau bersalaman ya. Ana la akhafu ala nafsi faqat. Karena beliau bukan hanya takut pada diri beliau. Ana akhafu ala ibni as-saghir alladhi indahu al-mana'ah dha'ifah. Yang ditakutkan beliau kata beliau bukan diri beliau tapi takut kepada anak-anak beliau kalau ketularan. Akhafu ala abi al-kabir alladhi indahu jihad al-mana'ah dha'ifah. Takut kepada ayah orang-orang tua kita yang lebih tua yang mana kekebalan tubuhnya ada kuat. Alhamdulillah, ana syabab qawi, jihad al-mana'ah 'indi qawi, lakin jihad baba wa jihad ibni laysa qawi. Tapi alhamdulillah kita mungkin masih muda, masih kuat ion tubuh kita, tapi akal kita, anak kita. Al-wiqayah khairun min al-ilaj. Menjaga lebih baik daripada mengobati. Laysat hunaka mushkilah idza kana yakhaf min hadha an yakun marid la yusafir. Ana ba'd an-nas habib qulub tidak masalah. Boleh ketika kita misalnya kurang yakin bersalaman dengan orang itu, kita bersalaman lawan hati aja lah. بعض الناس مسكين يعني يحب الحبيب كثير يقبل هنا ويريد ان يقبل هنا ويريد ربما هو مريض او ما له مريض فنحافظ على بعضنا بهذه الطريقه خلاص قرآن sudah alhamdulillah. Sebagian orang mungkin bersalaman dan ketangkisan sahabatnya dicium tangan, bahu, dan dicium kesayangan dengan Habibnya. Jadi barangkali sih orangnya bersalaman direct atau Habibnya direct bahaya. ربما ذلك الذي يصافحني ثم يذهب الى البيت يجد الامه تقول اكيد الحبيب الذي جاءني بالمرض مصيبه. Atau nantinya yang baru salaman pas mulai ke rumah sekali hari pulangnya lalu berprasangka buruk mungkin ini Habib yang menularkan. هذا مشكله. Bahaya. فعندما لا نصافح انا احبه وهو يحبني. Nah, ketika kita tidak bersalaman, kita sama-sama cinta. Ia mencintai kita, kita mencintainya. أما الرسول كان مصافحته في الظروف العادية ليس عنده مرض. Adapun Rasulullah cerita tentang musafahah beliau dalam keadaan yang biasa, tidak ada penyakit menular waktu itu. كان من سنة الرسول إذا صافح إنسان لا يترك الرسول يده حتى يترك الرجل يقول خلاص أنا أذهب. Rasulullah orang yang penuh dengan akhlak
Jika orang yang bersalah, beliau serahkan tangan beliau untuk bersalaman. الزوجة تريد فلوس من زوجها. Ini istri minta duit dari suami, kayak bicaranya. هل زوجها لا يأتي بالطعام إلى البيت؟ Apakah suaminya kadang beri makan di rumah? هل زوجها لا يأتي لها العلاج؟ Apakah suaminya kadang mengobati bila dari ini? هل زوجها لا يأتي لها الملابس؟ Apakah laki belum mengeluarkan pakaian? هل زوجها يجعل الجوال ليس فيه رصيد حتى تتكلم مع أمها وأبيها؟ Apakah suami tidak mengeluarkan pulsa sehingga bertagih dari kebaikannya? إذا كان كذلك اطلب فلوس. Kalau ini ada seperti butik yang kayak tadi, ayolah minta duit. إذا كانت تريد فلوس تريد هي تتصدق أو تخرج تعمل رحلة مع صاحباتها وزوجها ليس عنده فلوس فلا يعطيها شيء. Kalau ini memang sudah wajib-wajibnya sudah diberi, lalu ini anak beramian aja, yang nongkrong aja, menggibah aja, demikian lawan yang lain, jangan diberi duit. إلا إذا كان زوجها غني ويريد أن يعطي زوجته وتينا مسألة. Kecuali jika suaminya memang suki, kaya, ayo boleh aja nggak memberi seberapa kali. لكنه ليس واجبا عليه. Tapi lebih daripada itu tidak wajib. الرسول صلى الله عليه وآله وسلم قال أطعموهن مما تطعمون، أي يأكل الإستري sama-sama suami. Rasulullah bersabda, beri makan istri-istrimu seperti engkau makan juga, sama-sama makan. Apa yang dimakan lagi dimakan istri juga. إذا كان الرجل يأكل أيام ويعطي إستري سيور مصيبة. Kalau yang lakinya makanannya ayam, bininya sayur. Kalau yang besarnya, nah ini إذا musibah. أكلت أنا أيام يأكل الإستري يأكل أيام. Kalau laki ayam, ayam juga. Jangan aja. إذا أنا أكلت تلور هي تأكل تلور. Nah, kalau telur juga sama. لكن هي تريد دجاج أنا أكل ikan مصيبة. Tapi jika yang kehendak, yang laki hendak misalnya iwak, yang bini hendak ayam, nah ini musibah ini. Harus sama-sama. لابد للمرأة أن تحب زوجها وأن تكرمه بما معها. Maka seorang suami mesti memuliakan suaminya, semua istrinya dan istrinya pun memuliakan suaminya. أنا سأعطيكم نصيحة حتى أنت تحب الزوجة والزوجة تحبك كثيرا كثيرا كثيرا. Akan kuberikan nasihat, kata beliau, ini sehingga suami cinta dengan istri, istri cinta dengan suami. من منكم يريد تلك النصيحة يرفع يده. Siapa yang hendak mendengar nasihat angkat tangan? Ini katanya deh. نصيحتين. النصيحة الأولى Dua nasihatnya. أولا عليك أن تخبر زوجتك لا تشتكي بك عند أحد، لا تخبر أحدا ماذا أنت أعطيتها ماذا أنت منعتها أبدا، وأنت لا تشتكي بزوجتك عند أمك ولا عند صاحبك ولا عند ولدك حتى تحبك كثيرا وتحبها كثيرا ولا ترى منك حبها إلى الآخرين. Seorang suami ketika hendak dicinta oleh istrinya, satu adalah jangan mengadukan keburukan istrinya kepada orang tuanya. Jangan dikisahkan biniku pemalas, biniku pengerang, biniku pengerandau, biniku. Jangan. Itu rahasia pribadi aja itu. Nasihati perlahan-lahan suami istrinya. Itu mungkin itu bini itu sayang banget laki. معظم مشاكل الأسر أن المرأة أمها تقول لها هذا زوجك بخيل هذا زوجك فقير لماذا لا يعطيك لماذا كذا، تقول لأمها وأختها وصاحبتها لا تتكلم على الزوام أبدا، وأنت تقول للناس لا تتكلم على اسمي أبدا. زوجتي أحبها كثيرا، دائما قل لزوجتك أنا أحبك كثيرا I love you. Begitu pula sang istri juga jangan menceritakan keburukan suami, atau juga orang tua, mertua jangan ikut campur, lagi ikut pemalas, lagi ikut kemunduran, lagi ikut jangan dikomentari. Jadi saling terjaga urusan pribadi rumah tangga, dan sering-seringlah suami mengucapkan I love you kepada istrinya walaupun sudah berumur 80 tahun. الجوال أرسل رسالة لإستري قل لها I love you أحبك كثيرا. Kirim bila kita
jalan-jalan kata Sidin, I love you dalam WA, dalam apakah kirim. Sidin jangan ngirim tadi. المرأة يعجبها ذلك جدا. Dia tuh sangat mengagung. حتى إذا كان أنا هنا أشتري هنا I love you. رسالتك مثلا. Bahkan bila letak telepon berkirim di WA, I love you. فتذكر ذلك كثيرا. Maka akan saling mencintai satu sama lain. المرأة عندها مشاعر كثيرة والرجل مشاعره قليل فلا بد أن تنشط ذلك كثيرا. Perasaan perempuan itu sangat tersentuh ketika diucapkan cinta walaupun berdusta. النصيحة الثانية كل رجل مع سوامي لابد يغتسلا معا بعد قضاء الحاجة. Nasihat yang kedua supaya lenggam saling cinta mencintai, kalau kita mandi kata beliau hendaklah sama-sama berdua mandi di WC. Rasulullah kana yaghtasilu ma'a zawjatihi huwa wa zawjatuhu faqat. Rasulullah beliau seringkali mandi dengan istri beliau berduaan di WC. Hadhihi sunnah mahjura nas la ta'rif. Ini termasuk sunnah yang banyak ditinggalkan, banyak orang tidak tahu nih. Anta satara min zawjatik ma turid. Kita boleh melihat dari istri kita apapun yang kita inginkan. Wa hiya satara ma turid. Dan istri kita boleh melihat dari kita apa yang dia inginkan. Fala tara ba'da dhalika ayya shay'in fil internet. Jangan setelah itu melihat lagi di internet melihat antara karuan lagi. La tanzur ila perempuan fi kharij abadan. Jangan melihat bibirnya di luar, cukup ini seorang saja. أي رجل منكم يعجبه رضوان شعره أحمر أو أصفر يقول لزوجته يصنع ذلك. Bila kita ketujuh melihat binian yang rambutnya misalnya habang, rambutnya misalnya kayak rambut orang asing, suruhnya beri putih. وعلى الزوجة أن تسمع الكلام تفعل ذلك حتى لا تنظر إلى المرأة الأجنبية الحرام. Dan perempuan wajib mentaati perintah suaminya supaya lakinya jangan berpaling. أسأل الله أن يرزقنا المحبة والمودة والسكينة مع زوجاتنا يا الله. Semoga Allah berikan sama mawaddah warahmah kepada kita, keluarga kita semuanya. الحلال نعمة. Yang halal itu nikmat. إذا رجل لا يحب الاستري سيحب من بعد هذا؟ سيذهب إلى البرمبان حرام مصيبة. Kalau laki-laki tidak cinta dengan istrinya, hendak pergi ke mana? Bahaya. إذا برمبان لا يحب زوجه ستذهب إلى أين؟ ستذهب إلى المعصية مصيبة. Kalau perempuan tidak cinta dengan suaminya, siapa dicari lagi? Musibah. اللهم احفظنا من الحرام يا رب. Semoga Allah pelihara kita dari perbuatan yang haram. نسأل الله عز وجل أن يبارك في هذا المسجد وأن يحفظ كبار السن وأن يحفظ إمام المسجد والمؤذنين والقائمين وجميع المصلين والجيران. Semoga Allah Subhanahu wa taala pelihara tetua-tetua kita, ulama-ulama kita, pengurus masjid, imam masjid, kaum masjid dan jemaah-jemaah kita semuanya yang hadirin dan hadirat semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarraqana tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana shaqiyyan wa la mahmuma. Allahumma 'allimna ma yanfa'una. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. واهدنا الى سواء السبيل. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف